Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld á Suðurlandi FM. Já, sportþátturinn með ykkur hérna á þessu mánudagskvöldi. Þá stuttlega að körfuknattleiknum, en á línuna er komin þjálfarinn Ingi Þór Steinþórsson. Það er mikil körfuboltaveisla á föstudaginn næst komandi í Keflavík. Komdu blessaður sæll, höfðingi? Já, blessaður sæll. Hvernig hefur það? Ég ljómandi góður. Já, herðu, þið eru að skipuleggja ansi mikið viðburðið þekki núna bara, já, sem á föstudaginn næst komandi? Jó, svona fólki sem í kringum, Pétursson, Ást og Patta og fjölskyldu, það er búin að setja upp svolítið magnaða dagskrá, það sem að alansli kalla og hvenna, spila gegn pressuliðunum og svo verða svona gamar kunna kempur, kempur þriggjasta keppni og gegn ungu byssunum og svo kemur Páll Óskar tegur lagið og peysu upp og lotteri flumiða og bara skemmtileg. Já, og já, þú segir gamlar og nýja byssur, er þetta þá, já, ert þú kannski eina af þessum gömlu byssum með það? Nei, það ójöfn keppni fyrir aðra. Já. Nei, nei, þetta eru svona legend, Bauji Skúla og Jón Káar og fleiri sem að verða þarna. Mhm. Þannig að þetta verður bara rosalega flott og skemmtileg dagskrá. Stutti leikir, 2010 mínútur sikur leikurinn og það verður peysu uppbóð þarna milli leikjanna og svona og það verður lifandi stemning, grillar, hamborgar og bara, já, ætlunin að eiga góða kvöldstund og hérna svona Pétur er sem sagt þekktur fyrir það að hjálpa alveg óbúslega mikið af íþróttamönnum. Og hérna og gert það með miklum sóma og lagamenn sem hafa verið nánast ófærir að spila þannig að hérna það er bara núna það er svo ofbúðslega margir sem að vilja sín og honum núna hjálp nú er hann að glíma við mjög erfið veikindi og hérna og það þegar menn sem eiga svona búin að leggja svona mikið í hjá öðru fólki og sá svona vel í kringu sig Þá er allir tilbúin til þess að hjálpa hún tilbaka og þetta er vettvangurinn á föstudaginn að fylla kofan í Keflavík og skemmta sér á öðrum og styrkja gott málefni í leiðinni. Mm-hmm. Og já, veislan hefst hvað klukkan hálf níu? Nei, 18.30. 18.30? 18.30, það voru komið hamborgarlegt í húsi og það var alltaf kvennarnarslið að hefja dagskrána og hérna svo bara kemur hvert atrið að fæta röðu svo með því hvað allir voru tilbúinir að taka þátt í þessu og það bara ekki einasti maður satt nei við að taka þátt í þessu nema hann sé þá ellendis eða bara að gifta sig sko þannig að það segir kannski meira heldur en annað um hérna Pétur og fjölskyldu hvað allir eru tilbúinir að gera fyrir hann á móti Og já, það kostar 2000 krónur inn og... Já, 2000 krónur inn og það bara frjáls framlög. Einnig líka, ég veit nokkra sem eru búin að hafa samband um mig og eru miðin sinni við því að komast ekki en þá á auðlýsingunni allar upplýsingar hvað hægt að leggja inn og styrkja þá þó það var ekki nema bara hérna aðgangsverði. Mm-hmm. En það er allir styrkir hérna velþegnir. Já, okay. Já, það er náttúrulega bara að gera mæta þá klukkan hálf sjö fyrir áhuga sama og já, það verður dagskrá hérna fram eftir. Já, þetta er einhverju rúmið tvei tíma kannski og bara löðrandi skemmtun og hérna þetta næra sig og hérna bara, ég myndi bara segja að þetta væri svona, við erum að fá besta körfubaltafólki, bæði kalla megin og kvenna megin og við erum að fá svona, Já, legend, ég vona nú að þeir sem að ég var aftur að hafa samband við svona að klára að fylla inn í þriggjasta keppnina en þetta verður skemmtilegt, það verður mjög skemmtilegt. Já, ásamt nýju byssunum eins og þú kallar það, eiga þessa nýju byssur nokkuð séns á móti svona gamalreindu köppum? Það verður mjög fróð að sjá það, það er spurning hvernig þeir, það er alltaf sérstætt að labba bara inn, jafnvel á innu skólnum eða bara í... ekki búin að hita upp á svona og fyrirta eitthvað niður þannig að það verður gaman að sjá bara hvort að gamla góða strókan hjá gömlumönunum sé ekki bara sterkari heldur en svona hérna djöðugangurinn í ungumönunum Já, nokkulega Þetta verður bara skemmtilegt Hefst klukkan hálf sjö á föstudaginn og Já, hún bara mætir Ef að menn mæta seint þá komast þeir samt eða ekki inn Já, það verður ekki lokað einn en eitt það er bara allir velkomnir og hvaða tíma sem það er
Þannig að númer 1 og 3 er að gera vel við þessa fjölskyldu og hérna og sína þeim stuðning þannig að mm-hmm. ég bara hveti alla til þess að mæta okay. Ingi Þór Steinþórsson þakka kærlega fyrir að gefa okkur tíma og hveti maður sjálfsögðu alla til þess að mæta á föstu þær. Við tróðfyllum með það ekki Keflavík. Jú, takk, jú, þetta er kvöldsum sem maður engi gleymur og við sjáum ferskjöf þess föstudaginn. Já, engin spurning, bestu þakir. Ok, takk. Já, mikið að vera í körfunni alltaf og já, það náttúrulega mikið úlingalandsliðin búin að standa sig frábærlega og já, það rétt að telja endalaust upp. En já, nánar þetta bara inn á Facebook, þetta hefst klukkan 6:30 í Íþróttahúsinu Keflavík og þetta fjárblunum kvöld fyrir Pétur Pétursson og en hann að klíma við erfi veikindi og vinum hans langar að stiðu baki honum og fjölskyldu með skemmtileg kvöld í Keflavík. 2000 krónir frjáls framlög. En þeir sem ekki sjá sig fært að mæta að vilja styðja Pétur geta nota sönnurreikning sem að sést einmitt inn á Facebook síðu hérna sportáttanins núna. En nú það í bíli, við ætlum að fara yfir það sem framöndan svona áðurinn að þætti kvöldsins líkur. Allt sem tengist íþróttum, sportátturinn mánudagskvöld á Suðurland FM.